Teman-teman, kali ini kita akan membuat jalan teman-teman. Eskavator akan menggali bukit, membuat jalan buat truk. Kali ini kita akan ada petualangan teman-teman. Ada mobil jeep, ada truk besar, ada truk kecil teman-teman, mau melintasi bukit. Ayo teman-teman, kita lihat teman-teman, eskavator membuat jalan teman-teman. Eskavatornya menggali bukit teman-teman, supaya jalannya bagus. Oke teman-teman, kali ini mobil jeep akan melewati jalan teman-teman. Jalannya tinggi teman-teman, sehingga jeepnya agak kesusahan. Ternyata jeepnya kuat teman-teman, bisa naikin bukit. Bagus teman-teman. Jeepnya teman-teman, hati-hati teman-teman. Jeepnya jatuh teman-teman. Kita saksikan teman-teman, truk besar mendaki teman-teman. Truk besarnya melewati bukit teman-teman. Berhasil nggak ya? Wow, jalannya lama teman-teman. Truk besarnya melewati bukit. Wow, mantap teman-teman. Jatuh teman-teman. Selanjutnya truk kecil teman-teman, menaiki bukit. Wow, ternyata truknya juga kuat teman-teman. Hati-hati. Oh no, truknya jatuh teman-teman. Saatnya truk eskavator membantu truk yang jatuh teman-teman. Kita akan coba mengangkat teman-teman, supaya bisa. 1, 2, 3, hore. Hore teman-teman, truknya udah kembali berdiri. Kita isi pasir teman-teman, bahaya kuat teman-teman, jalannya teman-teman. Hore teman-teman, truknya kembali jalan teman-teman. Wow, truknya kembali mendaki teman-teman, melewati bukit teman-teman. Kali ini akan berhasil teman-teman. Hore, ternyata berhasil. Hore. Sekarang truknya kita istirahatkan dulu teman-teman. Udah siang teman-teman, mau makan siang dulu teman-teman. Bye bye. Dadah.